tumakder tayo. Rugyan tayo, dahito inadaeg, apan nagrambak tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, ti lubong na inggasatan, babaan dahito yung aramid, ti Diyos bimmaba, nagpakumbaba, sinarakusok na, ti kinakapsot tayo, inkawis na, ti kinarukop tayo, pinasanto na, ti kinamanagbasol tayo. Babaan daytoy agragrag o kumangarod ti puso tayo, tilubong agragragsak babaan ken kuana. Pagyamanan tayo matinadyosan nga ina tayo, tababaan ti panagwen na, imay tinangisalakan. Tapno nga rod maikaritay amagiranod iti daytoy na santuan a misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkon pesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin,
ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasid kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Daydayaw ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria
Bumararag tayo. O Diyos, inaramid mo, aday ito'y nasantuan arabii, aglawag babaen tiranyag, tinapaypay so asilaw, nga iso ni Kristo. Ipaay mo kadi, ada kami amang bigbig iti misteryo, ti panagranyag na dito'y daga, mairanod kam tumet, kadagiti ragsak, nga ipaay na sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag, ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Daytoy maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Dagiti tattao ang nagnay ti kasipngetan, nakita da tilawag ang nagpaiduma ti ranyag. Nagnayad da iti daga, dagiti aniniwan, ngamita agranyag kadakwada tilawag. Kasta unay tiragsak da o Apo, inyag mo tiraguda. Gapoy tinaramid mo, agragsak da akas iti panagragsak, dagiti agan-ani, wenno agbingbingay iti sinamsamda. Winayawaya amida iti nakaidepenanda, inikat mo iti pangur anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek iti nasyon, anang idadanes, ken nang irurumen kadagiti tattaom, akas iti panang parmek mo iti armada, iti midyan iti ununana. Mapuuran to ti amin na sapatos ken daradara apagan-anay dagiti soldado arim maut. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing. Adda ubing a lalaki a naited kadatayo, ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti masirib a mamagbaga. Man nakabalin a Diyos, agnanayon nga Ama, ari ti kapya. Bumileg to a bumileg tinaarian a panakabalin na, at dantulat takapya iti pagarian na. Isunto ti sumukat kani Ari David nga agturay. Ibatay nanto ti turay na iti kinapudno na ken kinalinteg, manipod ita inggat inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy ti Apo, ama nakabalin amin. Ti sao ti Apo. Ita nga aldaw nga ipasngay ni Kristo nga Apo, amang isalakan kadatayo. Ita nga aldaw nga ipasngay ni Kristo nga Apo, amang isalakan kadatayo. Kantan yo ti Apo, iti barua kanta. Kantan yo ti Apo, da kayo amin natataw ti daga. Wen kantaan yo ti Apo, ket itanok yo tinagan na. Aldaw na ipasngay ni Kristo nga Apo, amang isalakan kadatayo. Inaldaw nga ipakaamuyo, ti damag ti panangisalakan na ipakaamuyo, ti dayag na kadagiti pagilian, dagiti nakaskas daw nga aramid na, kadagiti amin na tao. Ita nga aldaw na ipasngay ni Kristo nga Apo, amang isalakan kadatayo. Agragsak kayo langit ken daga, agdaranodor kayo taaw, ken amin nga adda ken ka, agragmo kayo taya, ken amin nga adda kada kayo, da kay amin na ka.
Maibasa na daw iti surat ni San Pablo ken Tito. Impakitan ti Diyos ti parabor na nga agpaay iti panakaisalakan iti amin a tao. Sursuruan na tayo dayta a parabor amang iwaksi iti saan a nasantuan a panagbiag ken kadagiti nailubungan at tarigagay tapno agbiag tayo a naparbeng nalinteg ken nadyusan iti agdama a tiyempo bayat ti panaguray tayo iti nagasat nga aldaw anam namaen tayo. Intun agparang ti dayag ni Jesucristo ana indakla na Dios kin mangisalakan kada tayo. Inyawat na ti biag na gapu kada tayo tapno isalakan na tayo iti amin a kinadakes ket pagbalinen na tayo anadalos at tao nga agpaay ken kuana ken napasnek nga agaramid iti naimbag. Ti sao ti Apo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Kadagidi nga aldaw, impaulog ni Emperador Augusto tibilin ang mailista amin nga umili iti pagarian. Daytoy ti umuna asensus an aramid idi madama a gobernador ni Quirino ijay Syria. Iti kasta na pan nagpalista amin a tao, tunggal maysa iti ili na. Agsipot na nagtaod ni Jose iti kapututan ni David. Nagrubwat iti ili an Nazaret ijay Galilea, ket napan ijay Judea, iti ili a Bethlehem anakayanakan ni Ari David. Nagkuyog da ken Maria ana itulag nga asawaen na tapno agpalistada. Masikog idi ni Maria. Idi addada ijay, addada sajay. Demteng ti oras ti panagpasngay na. Inyanak na ti inauna nga anak na alalaki ket binungon na iti lampin. Sana impaidda iti kulloong taawan pagyananda iti pagdagdagosan. Iti daytamet la adiso, adda sumagmamano nga agpaspastor nga adda idi iti away nga agbambantay iti rabii kadagiti karnero da. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan ida ti dayag ti Apo, nagbuteng da iti napalalo. Di kay agbuteng kinuna ti anghel, yeg ko kada kayo tinaimbag adamag, apakaragsakan nyo, wen da kayo ken dagiti amin at tao, itamet lang aldaw, ditoy ti ili ni David. Ditoy ili ni David, maipasngay ti Kristo nga Apo ang mangisalakan kada kayo, daytoy ti pagilasinan nyo, masarakan nyon to ti maysa nga ubing anabungon iti lampin, anakaidda iti kulloong. Pagamuan nagparang ti dakkel abunggoy dagiti nailangitan abuyot akadwa ti anghel, ikan kantada ti pagdaydayaw iti Dios. Gloria iti Dios ti kangatuan a langit, ket ditoy daga kapya kadagiti tattao apaka ay aywan na.
kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Lakablawan nyo man ta sango likod, duwa nga sikigan ti Merry Christmas. Exaggerated kay mga daddo pa Merry Christmas, Merry Christmas. Apay masapol pa lang ikalbi iyo, ibagayo latan Wala, Merry Christmas nga rudan. Tamna nga masapol nga ikablao yo pala ingka pala danunan ta besim ori adde likod. Lakablawan tayo dagiti followers tayo kun natay manlaangan dagiti kakabsat nga makimismisa kada tayo. Ado ti nagdamag ti oras ti misa tayo. Kablaawan tayo ida, Merry Christmas kada kayo amin, naragsa ka Pasko kada kayo amin apo. At sa dino man nga sulit ti Pilipinas, iti abroad, ada kay amin nga dumdumngag kendumngag to ditoy, ala kablaaw manipod ti parokya ti San Jose nga asawa ni Maria. Dahito yung matimay sa karigatan kadagiti kakabsat tayo ng rona dagiti OFW nga may sa dijay no inakuma han na makadwa ti anak nadto nga Christmas nadagsen met nasakit dagiti amang adda diya adayo handa nga makadwa daytoy amoyo sabsabali lat tamo no ditoy Pilipinas ti rambakan tayo ta sabali lat tatiri nana nya tata daytoy anya nagana daytoy maibasa tayo diya kamo no malagip yu pay dedag si San Emilio jackpot yun ngam addanagan ti ubing ijay diya nalipatak pay ti pudno nga nagannan di ubing di barkadak di nga maysa tinagan na di ubing uyas napaya nga uyas tinagan di tatang na nga talaga Jose merin samot di asawa na ngam ni uyas na iyanak idi ati ngam iyagamin ka do kita ino agtalon da ijay San Emilio di Tiagan adayo jay talon da gidikat agkalapaw da di jay pasaray handang agaw awid iji barangay kagaputa makaan anak datoy bakit na may isa nga malam iawid na naganak iji dalan isuna tinang partiraw kati pinangrepet na kuna nati pinangputid na ji pusag yun no pusag iyak mo no niya pangawag yun tanda kayo nga magpapaanak nang kayas kano ti bulo tanatadem di ka jibo nang nalati mabuteng nang kayas ti bulo amoy man ti bulo naan iso pinangputid na ti pinangrepet na daytay pagsilsilo na di ka agsilo da iya ti pugpugo kada kwan kay iso tinang paanak ken ni bakit na sana idinaganaken ko na kunadan ti istorya na impasalot nan binungon nan impasalot nan sana panangayab mo ilang ti kadwa na nga nangi yindayon ta ipandamot laeng iya ospital kaapay nga uyas tinagan ti ubing dayjay nga kalsada naguyasan kano ti dakkel abiklat idi nga maahan nga kalsada nga formal di kasla kumadalan ti pasagad iso tinagan na dayjay ubing uyas kanya kumama ipanagan tay kini Apo Jesus kulloong mabalik na natin na iyanak nga rod iti kulloong. Ngam no kitaan nyo da ito'y, kanayon ko nga kritikaran. Pinagdagampor da amin da itanin. Kasla ko pinagtitipon tayo mo amin. Amin mat nga, mangramrambak iti sa nga lubungan, no agaramid tayo, data ko na, bilen ko na tayo ng Bethlehem event. Tinagan na da ita, Bethlehem event. Ginapasamak ijay Bethlehem ngam pinagdagampor. Apay nga pinagdagampor? Adatan naiyanaken adda jay dagiti agpaspastor adda pay tallo nga arin. Apay sigida ayam nga dadta dagiti ari. Apay nagigiddan nga ijay ti pakayan na kana ijay ti pakayan na kana apay di pala nagawid da Maria magken ni Jose mat inurure da ji ari adda pay regalo daki din iya kamo no taga Salcedo dayta na isoplin data nga regalo na ilakon na igatang pay kaengat ti pagpiyastaanen dayta pinagagampor tayo ngem data ari after how many days
nga naiyanakan ni Apo Isus, wen indaldalan ti bitwen ida, napandadinano nun ijay balaydan, haanan ang idtamot ng kulloong, apay naiyanakan na pigsa ni baka mun, paggigyang kay pelad tamo, emergency laeng, dahil tayo nga nakita mo ka, pinaggagampor na mo amin dayay mo dagitay, insilsil tayo mo amin dagita karnero, kada ugsan, sadta, kada amupay, no niya dagita dan, alingo, ad alingo, nang alingo kanyak tatay. Naggagampuran, intuon tayo pa tayo starin, diyan mo nakin project dahi tansamo, ninsamo Jonas, project na di grade 6. Ngalaman, babalilat ta. Tapno may i-represent ko na tayo, ngam tigin agpaiso na dahi taaka, titao ijay, kitaan tayo. Magmagnada, awan pagyanan da ijay hindi mat ino, di sabali nga ebanghelyo ka indetalyeda, mapanda di pagdagdagosan, awan ti pagyanan. No kayat yo mapangkay ijay likod adda kalapaw ti baka dijay maya mo dato inaramid dagiti nagaramid mga nasisiglat ta kaslamot talaga kalapaw ti baka ngam naka second floor mo dagita nga baka nagsigla da ma so nga maya lata mo ta naka second floor na sosyal. Kaya di mayanak ko na adda kay jilikod kunanan iso nga ijayon nga naganak awan ng tulong. Awan ng tulong. Ni Jose latan Segun ti istorya, awam mo ti midwife, awam mo partera, idi. Nalaing mo't ani Jose, partero mo't ani Jose. Ngam dagijay mo't agpas-pastor ko na, isudat mo na nga bisita, afteran ang naiyanak, iso na pandan, adda bitwen, adda anghel, adda kwan nga nangibaga, paltiingan nga nangibaga nga maiyanaken, dahi tati Bethlehem event ko na. But the three kings, maudin to, adagita nga mapanhaan ang iya ayan ti kulluong, iya iton abalay damutten. Manong aldaw nga nagnag na dagita, manong nga weeks nga nagnag na dagita nga talo nga ari, adada pa'y laji kulluong, apay nagluluto da nga rod iyayin, inala dagita lunglungan, data kulluongan, itada nga agyanan. Kala ko mga pinaggagamport, to represent, nga naiyanak niya po Isus ti kulluong, alam, mabalimutan ang awatan, nga alaum ti os-osto, haan ang nagtitipon amin ditan. Ngamin, tatati mangrugi ti Christmas, haan nga idi aginaldo. Aging gana iti three kings, iso ti os-osto Christmas, haan nga tata. Kanya mo tata, una tayo, anya nga kinagasat, anya nga kinaragsak, anya nga naidumduma nga rag-o ti lubong, ta imay day ta amesyas. Sungar nga ko na tayo, ti kablao tayo tatay ka, Merry Christmas. Napanak ng misa ti may nga hospital, jak ibagbaga nga idtalikod day jay. Kakitaak day jay nakakabil nga lubo, day tayo nga lubo nga kaslagol nga puyotanda, nakapagkat ijay Christmas 2025. Jak nadlaw ta Christmas 2025, ostomat. Apaya ka no, kunamot in-explain mo lang ni doktor ko na handa pa nga ingkabil, Mary, apo dadta nakasilsil talikod, apaya, awampay gamin bonus da, hampay simmang po. Agree da ka no, so hampay lang nga Mary, idi na itawag dan nga addan, dyan na mapan mangalan, impagkat dan, iso nga, nakinbababa, Christmas 2025, Mary. Oh, madi ka pa, sigla damat. Kaya Merry Christmas apa yang amin nga anya ngamin nga nainggasatan nga anya gamin nga rumbeng nga agragsak tayo anya ti rumbeng nga agrag-u tayo. Nakabaybayag nga inururay dayta dagiti propeta umayto ti mangisalakan. Umayinan to pagasaten pakawan mga bakto agbalay ginto ngam anya dayta nga panagbalay pakawanen nanto ti basol ti lubong dayta ti kadadakkelan nga misyon. Tada tayo, naisina tayo iti Diyos, napukaw tayo ti paraiso. After fall ko na tayo, kalpasan nga adankin eba ti basol, napukawan ti paraiso. Ngam idinagwanan ni Apo Santa Maria, inururay dan siyam abulan, idinaiyanaken, dadtan, nagragsaken ti lubong. Tauray dagiti, kunana dito, ibanghelyo ni San Lucas, naiyanak ti kulloong, dahil ti pagilasinan nyo, kuna daytoy, denggan nyo. Sinilnagan na ida, kuna nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ti bagbagana, dagitoy agpaspastor, kuna na. Nagparang kadakwada ti maysa nga anghel ti Apo, ket sinilnagan na ida ti dayag ti Apo,
nagbuteng da iti napalalo. Di kay agbuteng kino na ti anghel. Yeg ko kada kayo tinaimbag adamag pagragsakan yun to. Pagragsakan nyo. When da kayo ken dagiti amin at tao. Itamot lang aldaw kunana ni anghel. Dito'y ili ni David na ipasngay ti Kristo nga apo amang isalakan kada kayo. Nagpintas di imbaga na dati anghel. Da kayo daytoy ti pagilasinan nyo masarakan yun to. Ti maysa nga ubing anabungon iti lampin anakaidda iti kulloong. Iso nga ti immuna nga bisita ni Apo Jesus na angdod. Agpaspastor. Dagiti agpaspastor handa agaw awid aggigyan da ijay letang. Nalamiis no pa naglalamiis, napudot no pa nagpupudot. Iso da ti immuna na angdod dagiti immuna nga bisita ni Apo Jesus. Nakakati kulloong kunana iso nga pumigpig sapay la ni Maria kini Apo Jesus isudati mo na nga bisita. Uri basaan yun to awampay dagiti talo nga arid ta. Ngam ikabil tay lattamuten at ta nagatang meten manawatawon na madatang aladawanen. Kakunana daytoy ni San Lucas pagamuan nagparang tidakkel abunggoy dagiti nailangitan abuyot. Akadwa ti anghel, ikan kantada ti pagdaydayaw ti Apo. Anya ti kantada, gloria iti Diyos ti kangatuan ti langit, ket ditoy daga kapya. So nagkanta dagiti anghel, naglulukmag damat. Kapya ka dagiti tattao. Apaka aywan na, iso nga ron nga, gloria, gloria. Kala ko mga boses ti anghel di kantata yun niya. Dayjay ti rag-o, imbaga na pa'y nagkanta ti langit, gaputa, naparaburanan ti lubong. Kaday ta nga pan nakaparabur ti lubong, haan laeng nga event idi 2,000 years ago, nalpasen, ilaglagit tayo laengan haan. Day ta nga pan nakaiyanak, jibunga day ta nga pan nakaiyanak, karaman tayo until the last generation aging ganak kanibusan ng tilubong, nakaraman tayo ito amin day ta bendisyon. Iso nga nga agrag o tilubong, nakaraman tayo ito amin, uri dagiti kapututan nga sumarsarunon to nga tayo, nakaraman to payla ang iti day ta nagasat nga pan nakaiyanak. Taapaya, un imuli, natay, nagtutuok na tay, imuli sa dilangit, ngam nagbati. Haan nga pimanaw ti imuli, ngam nagbati. Anya rin na nagbati, dadtoy nga rod dagiti sakramento. Dadtoy nga rod, nagadutay yung umay mangrambak. Diyak amo no apay nga nakadadutay tata. Basit gayam dahito simbaan nyo. Ito maminsan kita ito plaza nga agmisan. Nagadutay yo. Apayaan niya ti pa nagrambak tayo, dadtoy. One day to'y tatangal daw, rambakan tayo dito nagasat, pan nakapagasat tilubong, ngam, imuli nga agpay, so dito nga naiyanak, ngam nagbati, taapaya, dadtoy ti Eucharistia, dadtoy tinasantuan amisa, dadtoy dagiti sakramento nga agtultuloy, aginggan ti sumarsaruno kada tayo, addan tulat ta sakramento. Kayso dito ti kinagasat nga ramrambakan tayo. Ulitan tayo manan. Nagado dagiti pa ipangramrambak tayo. Adagsal sa ludsod kanyak tatay. Ano bang dapat dami ang nadamit? Anya ti mayat ka di nga bado, nalabaga. Mabalin mo, tapaya, isugar ti motif na. Nagita mo na ako light sak, nalabaga matada, at hangover dagarod. Nadya ka mo nalabaga ako na pangragragsak. Adagsal sa ludsod tatay. Anya ti dapat nga handa into New Year ka bukal-bukal. Yaka mo natatamag Christmas adya mo pay may samula handa yo. Apo macaroni salad kin. Isumod lang iso agpasyar ka ti balbalay isumod lang nga iso. Ngam na may mayat sa mo ti Christmas kanyami idi. Awam mo ti macaroni kada dagita cake kada Graham nga kung kunayo idi nga dagatas na awam mo. Ang yalati aramiden da kada kami, manglebek da ti diket, binungon dat saba, intuno da, makanan. Solve. Awanan. Tatan ka bawal mo ti agpaputukan idi kanyami, no nakakita kam lakit ti karburo, amuyok karburo. Pagpaluom ti sabahan,
Tubo mayatan. Idi ko nagbalin nga dagitay firecrackers nga naka dangerous mat. Madi kada kami awam mat ko. Nagado nga pangragragsak tayo, nagado nga pangliwliwa tayo. Nagado nga nya naganan wagas nga pangramrambak tayo. Ngam kuna tayo ti kang runaan daytoy nga panagramrambak tayo. Gapot agyaman tayo iti ragsak. Gapo day nga iumay ti Mesias kanya tayo. Anya ti rumbang nga panagrambak. Ugali nga papadi. Sakbay ti simana, sakbay ti dagitoy no Advent. Agre-recollection kami. No mabalbalin, agko-confessar kami. Tati kapintasan nga rod nga kawis mo met, nga agserbi, kas pangarigan kumatatta, aging gana ti Christmas, daytay nadalos ang puso. Apay nga kikinnon pisar kami, annugutin mi nga managbasol kami, hami nga ibaga nga perfect kami. Annugutin mi nga na managbasol kami, narukop kami, ngam ti kapintasan nga kawis. Tatapa isasangbay ko man ni Kristo, no maiyan ako matatapan ng rambak tayo, iso de ikarkarigatan adya na dalos a puso. Iso nga ti kapintasan nga kawis nga idaton mo king kuana, apagyaman mo king kuana, de na dalos a puso. Si bababawi a puso, nga uray na inailawan at dalataa. Tauray ka umay ni Apo Jesus, nagpintas tabalayo. Nagranyag nga ro tabalayo, nagado nga Christmas light yo. Nagiimas tamakan nyo. Nung tapusom ko, kuribot-bot mat. Nagiimas tamakan nyo. Nagiimas na handayo. Nagmayat na kita, dikdekoraryo. Nagpintas pa'y tabado, pangkapag-imatang di kandaon. Nung tapusom ka, agkurkuribatag mat. Kasano nga umay ni Apo Jesus ko mga rod? Kas pangarigan, pangarig ko ma. Sikati pa kaya nakan na, pilyan na tapusom nga kulluong. Uray na numo, no nadalos. Uray na nanumo, uray na numo, uray ko na mga adaan kinapakumbaba, no nalinis. Ngam no umay ko man ni Apo Jesus, pilyan na tapusom nga iso ti kulluong. Anya dagiti iwalin mo nga di mo pa'y maidoron. Anya na kaslabalay nga bato ti kinatangsit, kaslabalay nga bato ti kinaman naging bubukod, kaslabalay nga bato ti paramag, kaslabalay nga bato ti kunamlano dagitay hanga map nagitibiyag, kas ano nga rod nga umay ko maisuna, baka agbabawi pa'y tumayabak lang mapandilangitin, napanan tahama nga maikari. Dahil ti kapintasan nga kawas. Dahil ti kapintasan nga panagrambak. Ala, gawid tayo madamdama. Nagmayat nga kita, dagiti pampamilya. Agsasango. Noche buena, kunatay nga rod. Nagmayat ko mga kitaan nga, agdadanggay nga sa nga pamilya. Dahil ti mati sa narigat na kadakam nga taga-kumbento kada papadi Uri dagiti daduma mga taga-kumbento nga si dagtibalay da aga-awid da. Tinto apo pa din ako nakatanga. Awam magadayo mata pamilya mi. Biyakan jak mabalinak pay agawid ngamno ka isolak ket ti awid ako. Haanen. Diya ti mayat na kitam ko maji pamilya yo. Nagmayat ti handayo. Nagmayat agragragsak kayaw. Un awam problema dayta. Ken i-encourage mi pay Hangat nga may mayat mga kitaan no. Dakay nga sa nga pamilya ka sakbay kay nga mangan kadagiti handayo nga nagngingina nakakomunyon kayo. Nagkomunyon nga pamilya, nagmayat ko mapay no nakakonfesar nga pamilya, umay ni Apo Jesus iti kulluong ti pagtaengan. Hangat nga nakaisam ni Apo Jesus. Hangat nga naragsak jeri nana, no dita may sa pamilya ka, sang kamay sa nga agdadanggay. Nagkomunyon, nadalos ti panggap na, nadalos ti puso na, hangat nga dita kulluong ti pamilya tayo ka pagayayat na nga umayan. Dahil man ati awis na kanya tayo, takuna tayo, uray ulit-ulitin tayo, uray kanayon nga Christmas, uray no tinawon nga datay ti kabubunggaan ti arkos. Ngam no hantay maawatan ti turturungan na bangking tulat ta. No hantay maawatan ti kaipapanan na sa balin tulat ta. Anya ti rumbang nga pagyamanan tayo. Ni Apo Diyos, nga imay, nga numan pa'y nanumo tayo,
dinanon na tayo. Niya po Santa Maria, ang mga timao ni Apo Isos, no, haan na inosar na insagana daytoy nanom mga balasitang. Haan mga imay ni Apo Isos, ang mga nakaumay nga kastao, no, haan na nga insagana, tinanom mga balasitang. Sa pagyamanan tayo, tiina tayo. Ni San Jose, taapaya, ninlibas na kami ang pinanawan, baka binansag na kumamot, ta kultura dagarod nga patayan, ti awan asawa na. Agsikog nga awan ti mangita der, no binansag da, nairaman ni Apo Isos nga natay. So kung dagiti pagyamanan tayo, kadagiti amin nga ng karit mo iti biyag na, da Herodes nga ng tret iti biyag na, iti istorya, wan nakakaasi ni Apo Isos, ngam kasjay magkanya tayo, no daduma, pagyamanan tayo, dagiti Herodes ti biyag tayo. Dagiti mayat nga mangitalmag kada basers tayo, kung natay kumatata di social media. Dagiti mayat nga mangitalmag kada mangpisit kanya tayo taapaya no dadduma isuda met ti sumikkilan tayo. Ijay tayo met nga na lumaing. Ijay tayo nga sumikkil, ijay tayo nga agnakem. So pagyamanan tayo latamot ori dagiti Herodes dagiti mangmangted ti challenges iti biag tayo. Pagyamanan tayo ida. Iso nga tati kawustay nga rod gaputa Christmas ko na tayo adda karbengan tayo kadi. Nga mangi waragawag kinikabsat tayo. Merry Christmas. Ada kadiragsak di puso yu pudpud no kadi di puso tayo nga mangi waragawag iti lobong. Merry Christmas. Agpos kayo ta Facebook. Os-os to kadi dayjay nga naggaputi puso nga addaan ragsak. Merry Christmas. Tanuhantay pa lang pulos nga maawatan. No madi pala di pan nakaawat tayo, banking. Kaladayayan ada kita kakabsat nga trabaho ti hospital ke awang garod ta bonus da ke Christmas awan jirag uda nangegda nga addan ke ingkabil da laeng. Merry Christmas. Oh, lakitaan nyo tarupro pa yo. Os-os to kadita dekorasyon na. Nagmayat ti mang milat tarupa, nagmayat ti mang arkos tarupa. Ngam nga mailembeng no anya dadya kararwa. Naglaka nga dekorasyonan ti balay. Ngam nga mailembeng no anya tinagyan ti kaunggan ti akin balay. Nagado nga makaluban tayo ti makmakan. Uray pa nga tanong kasano kabuntuon kadag kakaimas nga makan. No dijay pagtaengan ke haanmet nga makuna nga lunglungan tinangisalakan. Haan tumot lang nga lunglungan tinangisalakan, awan tumot lang hantay mauawatan sayang dagitoy nga handa, sayang dagitoy nga aramiden tayo nga panagrambak. Alatatta pagbiyagan tayo tinangisalakan. Finally anya ti mabalin tayo a misyon. You go home, agawid kayo. Bring Jesus. Alaen nyo ni Apo Jesus, tirag o ti puso yo, iyawid yo iji pagtaengan nyo. Diragrag o nga pudpud no nga Jesus nga dakan niya tayo, iyawid yo ijay pagtaengan nyo. Pagbalinan nyo nga nagasat di pagtaengan, kuna tayo ka nagasgasat. At dapat di may isa nga aramiden da ka, agibitin dati istar, apaya adawis ko. Tabarbaring gumasat, complete work, day tanga siyam. Nga Aguinaldo Mases, nagasgasat ti Salcedo apaya at na nakakompleto iti 18 at siyam nga rabi siyam pay nga parbangon doble misa da di ka pala nagasat idta namin 18 da nga nakimisa siyam nga parabi siyam pay nga parbangon laman nadamisa di baryo da dapahi at da pamunpon umay dapahi kano ko na tayo nga complete work tap nagbalin nga nagasat. Yes, adda grasya nga agapukin ni Apo Diyos. Ngam yawid yun ni Apo Isus, mabalbalin pa, inalaklaka nga kuntaren, no da kayo nga mismo timang tigasat. Hello? No da kayo nga mismo timang tigasat, iya pamilya yung. Mabalin nga da tayo ti paggapuan ti kinagasat. Diyon sa mauawatan di bagak. Ngam nagawid ka madandama ka tarupam ka kaslamang ti malas.
Imbes nga naragsak na pamilyam, nagbalin nga Biyernes Santo, nada. Iso ako na tayo ka, agkarkararag tayo, kumkumpleton tayo, tanobena tayo, apaya, barbaring, o may jibalay mitigasat. Sino nga minti mangyig tigasat? Or orayam nga iyog ni Mayora, sanggun yan no kapitan, natin mo ispagitin sa ti kung kunayo a kinagasat. Di katatao tayo, di kinasayaat tayo, no naparaburang ka, paraburam mo't, agbalindamot nga nagasat. Iso nga kuna tayo ko, haanla ka di nga ito'y kuluong. Artificial data, ladawan laeng. Ngamdad to'y, mabalin nga, no napagasat kan, naisalakang kan, nagragot na puso mo, anya mo ti misyon mo, itid mo mo ti kinagasat. Laki tayo man takaabay yun, no? At nanamnaman ng agasat, no? Malas. Malas nga kaabay. Anya mo, dahi ta, naamot ang ata. Ala, no adda pala namnaman ng kinagasat, ala ka, mabalin tayo nga ibaga, Merry Christmas. Maminsan pa'y kakabsat, Merry Christmas. Lualwan tayo ti mamatiak, na dumanon tayo ijein yanak ni Santa Maria Birhen, agparinto mang tayo. Datay amin ko na tayo, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ani Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo. Silaw ang nagtao diti silaw. Diyos sa kasmatlaeng ti ama, kat gapuken kwa na naaramid dagiti amin nga adda. Ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao, agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Iti pan nakabalin ti Espiritu Santo sa iti krus gapo kada tayo. Iti pan nagturay ni nagtutuok ket netanyam nagungar iti may katlong aldaw kas palawagan dagiti na santuan asurat imulit sa dilangit ket sa tutugaw ti makannawan ti ama umay tumanen asidadayag tapno okumen na dagiti sibibiyag ken dagiti nan ket ti pagarian na din. Nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaod. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamayak iti iglesia may maysa, Santa Katolika ken Apostoli. Pariyak-yak ko ti may maysa abunyag. Apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay napno ti lubong iti ragsak gapo ti panagbalin ti Dios a tao babaen ken Apo Hesus sa Kristo agdawat tayo iti ama tayo ana ilangitan tapabarwen na ti puso tayo iti ragsak iti daytoy nagasat nga rabii ket kuna tayo Apo agtaeng ka kada kami. Agpaay kadagiti amin na Kristiyano ti sangalubungan, tapno maragpat kumat ti ragsak, babaen ti kapya, ken panagkikinawatan, iti baet dagiti adu a relihiyon, pumararag tayo. Agpaay kadagiti amin a ubing, nang runa dagiti ulila, tamariknada ken manamnamada, iti kay papanan ti Paskwa, babaen dagiti tattao anaayat at tumulong kadakwada.
kumararag tayo. Agpaay kadagiti saan pay ang makamam mo ken ni Apo Jesus, tapno maragpat damet ti panakaisalakan, babaen ti panagayat day ti padada a tao, kumararag tayo. Agpaay kadagiti babasit agimong dagiti Kristiyano, tapno agbalin itang aldaw, arambak ti ragsak, babaen ti panangibiyag da ti Espiritu ti Paskwa, kumararag tayo. Agpaay kada tayo amin, ngay may makipagrambak, ti panakayanak ti Apo, tapno agtaeng kumati ragsak, kadagiti puspuso tayo, babaen, ti panangaramid tayo kadagiti kalikagom ni Apo Jesus, anaylanad iti ebanghelyo, kumararag tayo. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Ngintay mat ikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, agtaeng ka kada kami. Diyos nga amami, imay ni Apo Jesus kada kami kas tao, tapno irandod na ti kina Diyos na kada kami, ket maikari kami nga agbalin nga anak mo, tulungan na kami nga agbalin akas kenkwana, tapno kanayon ang maikari kami nga anak mo, dawatin me daytoy itinagan na. Amen.
mararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket maipaaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Sapay kumaapot a makaayo itadayag mo daytoy sagot mi ita nga aldaw apan nagpiesta mi. Iti kasta gapo ti pannakisinnagot mi ken ka pagbalinan na kam amayasping ken Apo Jesus iso ang nakikalay sa ti kinatao mi ita ang kina Diyos mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudnoonay amay ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios tagapo ti misteryo ti itatao ti anak mo nagranyag ti baro alawag ta gloriam kadagiti mata ti isip mi tapno pakaamuan na kami iti Dios at ilangan na makita gapo ken kuana maawis kam nga agayat kadagiti banbanag adi makita anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti tronos ken dominasyones ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Noon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gobwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem. Kat ipaay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Hisu idi, sakbay ayawat na siyayat ti bagina, tapno agtotoo, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagidi disipulos na, ket kinunana, alaen yo, ket mangan kayamin iti daytoy, tadaytoy ti bagi, isu amayawat to, amay paay kada kayo. Kasta metakal pasanday di panang rabida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagidi disipulos na, ket kinunana. Alaen yo, ket uminom kayamin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon na tulag, iso amay buyato,
amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan, dagiti basbasol, aramiden yo daytoy, apang ilaglagi piyo kanya. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Pinapay mangan kami, ket itiday ko'y Akali suminom kami, ipangarami, ipapatay mo, umabuagin kayo. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kamto ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kamto kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Thank you.
dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Turan, ti panakabalik, ken dayaw ti agnanayon tuag O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol miti mingmingam, no di kat ti pamati iti iglasyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti naragsak, tinapakumbaba, kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Esos nga nang tetigasat kada tayo, babaen ti bababana, pinasanto na tayo, intanok na tayo. Ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng asaum, mapaimbag tontoy kararwa.
Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo tada kami amang rambak asiraragsak ditoy daga ti pan nakaipasngay tinangisalakan kada kami agbiag kam asisisengpet tapno maikari kam to a makikadkadwa ken kuana sa dilangit gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo. Intay dinggan ti mensahe ti Paskwa, ti ayaten tayo nga inatiili ni Mayora, Ninya Grishel, Heronilla Itchon, kalpasan na, agsumaritan tumubasit, ti PPC President tayo ni Mampasita Watang. Itatang rabii, agyaman tayo kini Apo, ta naurnong tayo dito'y parokya ni Apo San Jose. Kas may nga pamilya nga adda iti ragsak, talek, ken nauneg nga pamati. Daytoy nga rabii Apo ket saan laeng selebrasyon iti panakayanak ni Apo Jesus. No dikit di daytoy Apo ket ti panangparik na iti kinauneg iti ayat ti Dios kada tayo amin. No kasano dayta Apo nga kinauneg iti ayat ti Dios kada tayo. Ket impakita na iti panangited na iti anak na nga napakumbaba managayat ken manangaasi. Saan nga isuna Apo nga imay nga kasari nga adda iti kinabaknang wenno panakabalien. No diket imay isuna naianak isuna Apo nga nakasentro iti ayat ken talna. Ket dayta nga ayat ken talna, ket isuko ma iti agari iti puso tayo. Saan laeng nga itatta nga rabii iti Paskwa, no diket iti inaldaw-aldaw nga panagbiag. Dagiti araramiden tayo Apo iti inaldaw-aldaw, iti panagserbi, panangaywan, ken panangikadwa iti pada tayo, ket saan laeng basta aramid. Daytoy ket panangibiyag iti ladawan iti Apo. Tano agayat tayo Apo, ken no agserbi tayo nga awan pulos iti namnamaen tayo nga kasukat na. Iti kasta nga wagas ket ipakpakita tayo nga adda ni Apo kada tayo. Uray paeno adda rigat ken panubok nga dumteng. Agtalek tayo ken ni Apo. Taisuna iti mangted, iti pigsa, ken lawag, no tirik na tayo ket numan adu Apo iti pakarikutan iti biag. Saan Apo nga iti Paskwa ket saan nga dakarina nga awan iti rigat. No di ket adda iti Dios nga mangted iti lawag, ken mangawis kada tayo iti baro nga panagbiag nga napno iti ayat talna ken namnama. Iti ayat iti Dios isu ti mangpabileg kada tayo. Kas iti patinayon ko nga ibagbaga banat love for a banat pamilya. Ket detoy nga banat love, ket ijak ipagarup nga ibiabiyag ko gayam ni Apo Jesus. Banat love, patibkeren tayo Apo, iti ayat, iti bukod tayo nga pagtaingan. Babaen iti kinaanos, panagsakripisyo, ken panagpakawan. Tano natibker Apo iti ayat, natibker iti pamilya. No natibker met Apo iti pamilya, natibker iti komunidad. Ket dayta iti mangted, iti namnama kada tayo amin, ken isu iti pagayatan iti Apo. Iso nga nagpintasan Apo DJ intayo ibagbaga nga patinayon nga banat love. Haan lang gayam nga ditoy uneg Apo iti simbaan, iti pakakitaan tayo kini Apo Jesus. Saan laeng nga no adda oras iti misa, no dikit di Apo, marik na tayo adda itoy uneg Apo iti puso tayo.
Kat nga rod, ita nga Paskwa, ikararag tayo nga ti ayat, kental na, ni Apo Diyos, ni Apo Jesus, ti agari, iti puso tayo. Para itinaragsak nga puso, ken para itinaragsak nga panagbiag. Iti tunggal pamilya, ken ti intero nga komunidad. Sapay kuma, tati panagbiag tayo, panangibiyag tayo iti ayat, agbalin tayo nga pudno, alawag iti pagilian. Ibiyag tayo iti kinauneg, iti ayat, ti Diyos kada tayo. Naimbag nga rabii kada tayo amin, agyaman na ni Father Rufo, iti na santuan nga panangidaulo na Apo, iti misa, iti Paskwa. Merry Christmas kada tayo amin. Itinaganti si Bubukel nga parokya ni San Jose, esposo ni Maria, ken ti panangayaywan kada tayo ni Apo Rufo Abaya, yebkas kuman Apo, kada tay amin, ti naimpusuan, ken naragsak, nga intay panagrambak, ti Paskwa, iti daytoy nga tawen. Alaik mampay, dito yung gundaway, ti inak panagyaman, kadatay amin, awanan ti bangbanggitak nga nagan, kadatay amin nga awan labas, ang mga tugid dino ima-mention ko nga nagan ka damalipatak, makabasulak nga din na oras. Manipod ti bulan ti Enero, aging gana itatang bulan ti Disyembre, amin nga programa ken aktibidades ti parokya tayo, saan nga naisayangkat wenno nayaramid, dagitoy no awan ti panagtitinulong ti tunggal maysa kada tayo. Apakairamanan dagiti followers ni Apo Rufo. Dakkel ti utang nga naimbag nga nakemi kadagiti followers na ta kas makita tayo nasurok payla ang makatawan ni Apo Padi tayo ditoy ket makita tayo iti naglupusan na daytoy nga simbaan tayo. Kat saan laang nga daytoy physical nga itsura ti simbaan, tinagbalbaliw, no di pay ket ti kananakam, ti tunggal maysa kada tayo, nga kaskuna ni Mayora Tatay, napauneg ti pamati, ti tunggal maysa. Ket sapay kuma, tadagitoy nga daytoy nga mapaspasamak, iti panagbiag tayo nga na Kristyanuan, ket agtultuloy, ket makita, tauniti kasta, umad-ado tayo pay nga agdadanggay, nga agyaman ken ni Apo Diyos, kadagiti adu nga bendisyon ken parabor na kada tayo. Ket no man bilang adda iti nagkurkurangan mi, dawatek matlaeng iti pamakawan nyo, ken panakaawat, tapno iti kastakot naragsak ti intay panagrambak. Dayjay laeng nga po, naragsak nga Paskwa, ken nagasat nga barutawen tayo amin Apo. Thank you, Apo Mayora ninya, ken Ma'am Pasing, iti daytoy. Next year, da kayo ti agsinsinoblat nga agsermonen. Nalalaing kayo mat. Kada kayo amin nga nagsakripisyo Apo, nanipod pa idi gaginaldo mases tayo, simbang gabi tayo, nag-sponsor ti mulong amin nga nagtrabaho ala ni Apo Diyos ti maidaydayaw ni Kristo nga imay kada tayo iso kumati mang bendisyon kay dagiti tartarigagay ken ayatiyo Apo. Sinanama kayo nga ti
Kura paro kayo, may karkararag nga kang kanayon, ikarkararagan da kami. Mat maidaydayaw ko maamin ti Apo, kadagiti aramid tayo. Tumakder tayo. Ti Apo at da kumakada kayo. Agdumog tayo, taawatin tayo, tinadaega pamindisyon. Ti Diyos amang nibinibiti kaasin na, pagtalawin na kumati kinadakes yo, kat pagranyagin na iti uneg, dagita puso yo, tilawag, dagiti bertudes, iso nga ng paksyat kadagiti sipnget ti lubong, babaen ti tatao ti anak na, ken na magranyag iti daytoy na santuan arabii, babaen ti nagloryaan, apan nakaipasngay ti anak na. Kinayat nang ipakdaar tayang kadagiti pastores, tinaindaklan aragsak, ti makaisalakan apan nagaipasngay ni Kristo, sapay kumatapunwen na dagitanakem yo iti ragsak na, ket pagbalinan na kayo asaksi ken propeta ti ibanghelyo na. Ti Diyos ana magkaysa ti langit ken daga babaen ti itatao ti anak na, punwen na kay kuma iti kapya ken tinaimbag anakem na, ket pakiranoden na kayo iti agnanayon aragsak na. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Merry Christmas kada tayo, amin Apo.